Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg na, cov phooj ywg nyiam phom na, nyiam phom cua na, nyiam li phom cua yam li kuv na. Rab no yog, rab no muaj ib tug phooj ywg nws pab kom kuv xaj rau nws yom. Na, nyuam qhuav tuaj txog no na, kuv nyuam qhuav muab rho laib kiag no. Muab rho laib kiag no kuv tseem coj mus tua sim seb puas raug li cas. Tab sis rab no ntev na, rab no ntev dua rab kuv tus tuam na. Rab no ntev na. Rab no yog tag nrho yom, tag nrho ntawm lub taub cua no mus rau pem. Rab no ces yog 1 mev, zoo yog 1 mev 2 na, ntev na. Nyuam qhuav tuaj txog na, nyuam qhuav tuaj txog tshiab tshiab no na, kuv nyuam qhuav muab rho laib na, kuv tseem muab tua rau peb saib na. Tshiab na rab no na, nyuam qhuav rho laib no na. Lub keev no yog keev BSA na, ho yog kav no yog kav QC102 na, kav nruab tseem nruab hauv no na. Rab no ntev na. Nyuam qhuav muab rho laib no na, kuv tseem coj mus tua sim seb puas raug cas kuv xa rau tus phooj ywg no na. Ho leej twg nyiam los ib yam na, yog tias tsis paub chaw yuav qhov twg no los sau ntawv rau kuv, kuv pab yuav rau na. Ho yog tias nws paub yuav lawm los yuav ib yam li, yog tias cov neeg nyuam qhuav pib siv phom na yom, cov neeg qhuav pib siv phom nws tsis tau paub tias yuav yuav thwb li cas na yom. Kuv twb siv no ntau los na, ces yog yuav cov thab ma das li rab no ces rab no kuv yuav tag 7 riam xwb na, tab sis twb laib lub keev, keev no yog keev BSA na, thiab yog kav hauv no yog kav QC102 na, thiab twb laib lub npig no tseem npig nyub na. Raug, ntxim raug kawg rab no na. Kuv thaij me ntsis no rau peb saib xwb na. Koj tus phooj ywg yog tias koj pom lawm no los saib na, zoo nkauj kawg na. Xaj tau ob peb hnub no lawv qhuav xa khoom tuaj txaus nkaus na, kuv yuav muab rho laib na. Tshiab tshiab na, tsis tau tua ib teg kiag na, tsis tau laib ib teg ntshav noog li na, nas noog li na. Tshiab tshiab na. Zam theeb su mob na. Rab no yuav 7 riam xwb na, tab sis rab no yog tias nej tsis paub yuav na, yog tias kom lwm tus yuav no ces yeej poob ze li ntawm 8 riam tawm 9 riam na, rau qhov tias lub keev no keev BSA na yom, thwb zoo na, tsis yog tias thwb pheej yig na yom, thiab yav kav no yav kav QC102 na. Yav kav no ces yog tias tam sim no nej yuav nyab laj muag na yom, yog tias koj yog neeg tshiab koj tsis paub yuav ces yav kav hauv no xwb ces twb yog 3 riam na, 3 riam 2 na. Kuv thaij me ntsis no rau peb saib xwb na. Phom tshiab na,